Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 6 kaji 7 kaw nna 15 du hkra rai nga ai. Dai rai nna, nanhte akyu hpyi ai shaloi ning ngu mu: Sumsing lamu na anhte a Wa e, na mying ningsang chyoi pra nga let ga, na mungdan du wa ru ga, lamu dang hta na myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik wa let ga. Shani shaning anhte hta ra nga ai lusha, dai ni anhte hpe jaw mi. Masha ni anhte hpe shut ai mara anhte raw kau ya ai zawn, anhte a mara hpe mung raw kau ya rit. Agung alau nga ai de anhte hpe n du shangun ai sha, n hkru n kaja ai wa a lata hta na anhte hpe shalawt dat ya mi law. Kaning rai nme law, masha ni a shut hpyit mara hpe nanhte raw kau ya ai rai yang, sumsing lamu na nanhte a Kawa mung nanhte a shut hpyit mara hpe raw kau ya na ra ai. Masha ni a shut hpyit mara hpe nanhte n raw kau ya myit yang, nanhte a Kawa mung nanhte a shut hpyit mara hpe raw kau ya na n rai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu sharin ya ai Madu a akyu hpyi ga hpe anhte na chye la lu ga ai. Anhte Madu Yesu gaw anhte hpe gara hku akyu hpyi ra na lam ni hpe sharin ya nna, Madu Karai Kasang hte myit gridung kaja ai hte shagrit shanem ai hku matut mahkai chye ai ahkyak ai lam ni hpe e anhte hpe madi madun ya nga ai. Bai nna, anhte ni Karai Kasang kaw htep sa lu na ladat ni a matu mung tsun madun ya nna, anhte gaw tinang a hkum hpe mara raw dat ya ai hpe hkam mayu ai rai yang gaw, kaga masha wa hpe shawng mara raw hkyem sa ya na ra nga ai lam hpe Madu Yesu gaw anhte hpe sadi jaw da nga ga ai re. Dai ni na kabu gara shiga hta e, Madu Yesu hkum nan sharin ya ai Madu a akyu hpyi ga gaw, akyu hpyi ga ni hta na hkum tsup dik ai akyu hpyi ga nan mung rai nga ai. Shing rai, shi gaw anhte hpe yu lakawn bau sin ya ai tsawra myit nga ai Kawa langai mi hku nna, Karai Kasang kaw ni htep sa na matu anhte hpe tutnawng e n-gun jaw ya nga ai Madu re. Dai daram hkum tsup ai akyu hpyi ga hpe shani shagu hpyi let e, Madu hte matut mahkai hkawm sa nga ga law.